Raymond Carver, Akşam Okulu. Evliliğim kısa süre önce bitmişti. İş bulamıyordum. Başka bir kız arkadaşım vardı ama kasabada değildi. Bu yüzden bir barda oturmuş bir bardak bira içiyordum. Birkaç tabure ileride de iki kadın oturuyordu ve bir tanesi benimle konuşmaya başladı. "Araban var mı?" "Var ama burada değil," dedim. Araba Kırım'daydı. Ben annemlerin evinde kalıyordum. Bazen onların arabasını kullanıyordum. Ama bu gece yürüyerek gelmiştim. Öteki kadın bana baktı. İkisi de kırklarındaydı. Belki daha yaşlıydı. "Ne sordun ona?" dedi öteki kadın ilk kadına. "Araban var mı?" dedim. "Araban var mı?" dedi ikinci kadın bana. Ona söylüyordum. "Arabam var ama yanımda değil," dedim. "Bu pek işimize yaramaz, değil mi?" dedi. İlk kadın güldü. "Beyin fırtınası yaptık da sonunu getirmek için arabaya ihtiyacımız var. Çok kötü." Barmene dönüp 2 bira daha istedi. Biramı idareli içiyordum. Şimdi bir dikişte bitirdim ve bana bir tane ısmarlayabileceklerini düşündüm. Ismarlamadılar. "Ne iş yapıyorsun?" diye sordu ilk kadın bana. Şu sıra hiçbir şey dedim. "Bazen yapabilirsem okula gidiyorum." "Okula gidiyormuş," dedi kadın öteki kadına. "Öğrenci." "Nerede okula gidiyorsun?" "Civarda," dedim. "Sana söylemiştim," dedi kadın. "Öğrenciye benzemiyor mu?" "Sana ne öğretiyorlar?" dedi ikinci kadın. "Her şeyi," dedim. "Yani," dedi kadın, "ne yapmayı planlıyorsun? Hayattaki büyük hedefin ne?" "Herkesin hayatta bir büyük hedefi vardır." Boş bardağımı barmene kaldırdım. Onu alıp bana fıçıdan bir bira daha doldurdu. Bozuk paraları teker teker saydım. 2 saat önce $2 başlamıştım. Şimdi ise 30 sentim kalmıştı. Kadın bekliyordu. "Ders vermek, okulda ders vermek," dedim. "Öğretmen olmak istiyor," dedi. Biramı yudumladım. Birisi müzik kutusuna bir bozukluk attı ve karımın sevdiği bir parça çalmaya başladı. Etrafıma baktım. Ön tarafa yakın 2 adam şarkıların seçildiği panelin başındaydı. Kapı açıktı ve dışarısı karanlıktı. "Biz de öğrenciyiz, biliyor musun?" dedi ilk kadın. "Okula gidiyoruz." "Akşam okuluna," dedi ötekisi. "Pazartesi akşamları okuma dersi alıyoruz." İlk kadın, "Neden yanaşmıyorsun öğretmen? Bağırmak zorunda kalmayalım," dedi. Biramla sigaramı alıp 2 tabure kaydım. "Böyle daha iyi," dedi. "Öğrenci olduğunu mu söylemiştin?" "Bazen evet ama şimdi değil," dedim. "Nerede?" "Devlet Yüksekokulu." "Tamam," dedi. Şimdi hatırladım. Öteki kadına baktı. "Orada Peterson adında bir öğretmen duydun mu? Yetişkinlere eğitici dersler veriyor. Pazartesi akşamları aldığımız dersi veriyor. Bana Peterson'ı hatırlatıyorsun." Birbirlerine bakıp güldüler. "Bizi kafana takma," dedi ilk kadın. "Özel bir espri." "Ne yapmayı düşündüğümüzü ona söyleyelim mi Edith?" "Söyleyelim mi?" Edith cevap vermedi. Biradan bir yudum aldı ve gözlerini kısarak barın arkasındaki aynadan kendisine, üçümüze baktı. "Düşünüyorduk da," diye devam etti ilk kadın. "Bu gece arabamız olsaydı uğrayıp onu görürdük. Peterson'a, değil mi Edith?" Edith kendi kendine güldü. Birasını bitirip birer tane daha istedi. Benim için de. 3 bira için $5 banknot verdi. "Peterson içki içmeyi sever," dedi Edith. "Ne demezsin," dedi öteki kadın. Bana döndü. "Bir akşam derste bundan söz ettik. Peterson her zaman yemeklerde şarap, akşam yemeğinden önce de 1-2 viski soda içtiğini söyledi." "Hangi ders bu?" dedim. "Peterson'ın verdiği okuma dersi. Peterson farklı şeylerden söz etmeyi sever." "Okumayı öğreniyoruz," dedi Edith. "İnanabiliyor musun?" "Hemingway ve onun gibi şeyleri okumak istiyorum," dedi öteki kadın. "Ama Peterson bize Reader's Digest dergilerindekiler gibi öyküler okutuyor." "Her pazartesi akşamı sınava giriyoruz," dedi Edith. "Ama Peterson iyidir. Viski soda içmeye uğramamıza ses çıkarmaz. Zaten yapabileceği fazla bir şey olmaz. Ona karşı kozumuz var. Peterson'a karşı," dedi. "Bu gece serbestiz," dedi öteki kadın. "Ama Edith'in arabası garajda." "Senin araban olsaydı uğrayıp onu görürdük," dedi Edith. Bana baktı. "Peterson'a öğretmen olmak istediğini söyleyebilirdin. Ortak bir yönünüz olurdu." Biramı bitirdim. Bütün gün biraz yer fıstığı dışında bir şey yememiştim. Dinlemeyi ve konuşmayı sürdürmek zordu. 3 tane daha alalım lütfen Jerry," dedi ilk kadın barmene. "Teşekkür ederim," dedim.
Peterson'la iyi anlaşırdın dedi Edith. Öyleyse arayın onu dedim. Laf olsun diye konuştuklarını sanmıştım. Ben olsam bunu yapmazdım dedi. Bahane bulabilir, kapısına dikilelim. Bizi içeri almak zorunda kalsın. Birazını yudumladı. Öyleyse gidelim dedi ilk kadın. Neyi bekliyoruz? Araba nerede demiştin? Buradan birkaç blok ileride bir araba var dedim ama bilmiyorum. Gitmek istiyor musun, istemiyor musun dedi Edith. İstediğini söyledi dedi ilk kadın. Yanımızda götürmek için 6'lık bira alalım. Bende 30 sent kaldı dedim. Senin kahrolası parana kimin ihtiyacı var dedi Edith. Kahrolası arabana ihtiyacımız var. Jerry 3 tane daha alalım. Bir de 6'lık yanımıza alacağız. Peterson'a dedi ilk kadın bira gelince. Peterson ve viski sodalarına. Kusacak dedi Edith. Fondü dedi ilk kadın. Kaldırımda güneye yöneldik. Kasabadan uzaklaştık. Ben iki kadının arasında yürüyordum. Saat 10 sularıydı. Şimdi şu biralardan bir tanesini içebilirim dedim. Kendin al dedi Edith. Kese kağıdını açtı. Ben de elimi uzatıp bir kutuyu çekip aldım. Evde olduğunu sanıyoruz dedi Edith. Peterson dedi öteki kadın. Emin değiliz ama öyle sanıyoruz. Daha ne kadar var dedi Edith. Durdum. Birayı kaldırdım ve kutunun yarısını mideme indirdim. Bir sonraki blok dedim. Annemlerle kalıyorum. Ev onların. Sanırım bunda bir yanlışlık yok dedi Edith. Ama bana kalırsa bunun için biraz yaşlısın. Kabalık etme Edith dedi öteki kadın. Ben böyleyim dedi Edith. Alışması gerekecek. Hepsi bu. Ben böyleyim. O böyle dedi öteki kadın. Birayı bitirip kutuyu otların içine fırlattım. Şimdi ne kadar var dedi Edith. Geldik. Hemen şurası. Gidip arabanın anahtarını alayım dedim. Acele et dedi Edith. Biz dışarıda bekleriz dedi öteki kadın. Tanrım dedi Edith. Kapının kilidini açıp aşağı kata indim. Babam pijamalarıyla televizyon seyrediyordu. Dairenin içi sıcaktı. Bir an kenar pervazına yaslanıp elimi gözlerimin üzerinde gezdirdim. Birkaç bira içtim dedim. Ne seyrediyorsun? John Wayne dedi. Çok iyi. Otur da seyret. Annen daha gelmedi. Annem bir Hofbrau restoranı olan Paul'un yerinde dönüşümlü vardiyalı çalışıyordu. Babamın bir işi yoktu. Eskiden ormanda çalışırdı, sonra yaralandı. Toplu bir para almıştı ama çoğu gitti. Karım beni terk ettiğinde ondan 200 dolar borç istedim. Geri çevirdi. Hayır derken gözlerinde yaşlar vardı ve hakkında kötü düşünmeyeceğimi umduğunu söyledi. Sorun olmadığını, hakkında kötü düşünmeyeceğimi söyledim. Bu kez de hayır diyeceğini biliyordum. Ama kanepenin öbür ucuna oturup iki kadınla tanıştım. Onları arabayla eve bırakıp bırakamayacağımı sordular dedim. Sen ne dedin onlara dedi. Yukarıda beni bekliyorlar dedim. Beklesinler dedi. Birisi gelecek. Bu işe karışmak istemezsin. Başını iki yana salladı. Nerede yaşadığımızı onlara gerçekten göstermedin değil mi? Gerçekten yukarıda değiller değil mi? Kanepede kayıp yeniden televizyona baktı. Neyse, annen anahtarları yanına aldı. Hala televizyona bakarak yavaşça başını salladı. Tamam dedim. Arabaya ihtiyacım yok. Bir yere gitmiyorum. Kalkıp hole baktım. Orada bir çekyatta yatardım. Çekyatın yanındaki masada bir kül tablası, Lux marka bir saat ve birkaç eski karton kapaklı kitap vardı. Genellikle gece yarısı yatar ve basılı satırlar bulanıklaşana dek okurdum. Sonra da ışık açıkken ve kitap ellerimdeyken uyuyakalırdım. Okuduğum karton kapaklı kitaplardan birinde karıma söylediğimi hatırladığım bir şey vardı. Beni çok etkilemişti. Bir adam kabus görüyor ve kabusta rüya gördüğünü görüyor. Uyandığında da yatak odasının penceresinde bir adam durduğunu görüyor. Rüya gören o kadar dehşete kapılıyor ki kıpırdayamıyor, nefes bile alamıyor. Penceredeki adam gözlerini odanın içine dikiyor. Sonra da camdan gözetlemeye başlıyor. Rüya gören kıpırdayamıyor. İçinden bağırmak geliyor ama nefesi çıkmıyor. Bir bulutun arkasından ay beliriyor ve kabusta rüya gören kişi dışarıdaki adamı tanıyor. Onun en iyi arkadaşı. Rüya görenin en iyi arkadaşı. Ama kabusu gören adamın tanıdığı biri değil. Karımı anlatırken kanın yüzüme hücum ettiğini ve kafa derimin karıncalandığını hissetmiştim. Ama onun ilgisini çekmemişti.
Bu sadece yazılı bir şey dedi. Kendi ailenden biri tarafından aldatılmak, işte sana gerçek kabus. Dış kapıyı sarstıklarını duyabiliyordum. Penceremin üzerindeki kaldırımda ayak seslerini duyabiliyordum. Edith'in kahrolası piç kurusu dediğini duydum. Uzun bir süreliğine banyoya gittim. Sonra da yukarı çıkıp kendimi dışarı attım. Hava serinlemişti. Montumun fermuarını çektim. Paul'ün yerine yürümeye başladım. Annem işten çıkmadan oraya varırsam hindili sandviç yiyebilirdim. Ondan sonra Kirby'nin gazete bayiine gidip dergileri karıştırabilirdim. Sonra da eve gidip yatabilir ve kitapları okuyabilirdim. Yeterince okuyunca da uyurdum. Kadınlar ben çıkarken orada değillerdi. Geri döndüğümde de orada olmayacaklardı.